Mbuo muoz-doic aac, tengx hnangv mangc ga'naaiv geh zien haaix nyungc zungv maaih Tin-Hungh nyei za'eix tengx jienv yie hnangv. Mangc gaax nor ndau mbaang aeqv, gorn duih gau yietc muonz mbiungc mbaang njiec daaih. Guaix liuh meix naaiv mbaang nzengc njiec nyei, ndau ndau zungv mbaang nzengc naaiv nduqc nduqc aax dorngx naaiv gengh nduqc diqv dien liuh jiex daaih hnangv. Mangc gaax naaiv mbaang jienv njiec taux naaiv, njiec taux nyei biauv naaiv daaih liuh naaiv daaih opv nzengc naaiv buoqv dorngx nzengc nyei aengx. Hnangv nor opv jienv daaih naaiv, daaih i bung liuh hen daaih hnangv nor deix nyei gengh. Mbuo muoz-doic haaix dauh gaax mv gaengh haih sienx Tin-Hungh lorz nyei, mbuo gunv mangc gaax yie mbuo naaiv hnangv gorngv mv maaih Tin-Hungh lorz nyei. Mv hiuv duqv yie mbuo mv norm liuh maaih yiem naaiv fai mv maaih. Ga'naaiv daaih dongz dongz daaih bieqc liuh nzengc. Mv gunv hnangv gengh zien mangc daaih hnangv Tin-Hungh goux jienv nie daaih dinh yangh naaiv laatc yangh haaix, ninh mbuo daaih yangh haaix njiec, njiec daaih torng njiec daaih mangc gaax naaiv daaih opv jienv yangh naaiv dungz njoh ndaangc gaengh ndaangc naaiv, njiec taux naaiv nie dinh mbiaangx naaiv njiec cuotv ndiev. Yaac jiex njiec daaih naaiv daaih opv nzengc nyei, daaih zengc naaiv nduqc norm liuh kungx kungx ganh hnangv nor yiem jienv naaiv hnangv, mv maaih Tin-Hungh goux nyei. Daaih yaac jiex daaih mv haih simv mv haih liouh naaiv wuom njiec i bung aqv. Daaih ziangh naaiv njiec nzengc daaih hnangv gaax. Njiec daaih jiex haaix norm dorngx zungv njiec, njiec maengx haaix ndau zungv njiec daaih. Ca'faanh yietc norm liuh huaang nor, dungz njoh mv gunv naaiv simv jienv njiec daaih hnangv, hnangv gorngv mv maaih lorz nyei gengh zien daaih mv maaih mi'aqv.